بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي كتب على كل شيء الفناء وعلى نفسه البقاء، فقال سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. أحمده سبحانه وتعالى على نعمه التي لا تعد ولا تحصى، ومنها الإسلام، فله الشكر والحمد على هذه النعم، وبنعمته هدانا له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن اقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله حق التقوى وراقبوه في السر والنجوى، فتقواه خير زاد إليه. قال تعالى: وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. أمر على تندو على من تندو لي كاكا سانكونو أني دوكولو كوكا أني تندو لي كاكا سورو أني تليرو. أمر من سباو تندو كبان كان كوسي كاتندو ka ala tano mansaba men ka sebeli ke akallate ke fembela derima finfina e dinyoro ka foka be diban akole late ikila fena dani ka brakanya ka bantole ba ala bra late. Amra mansaba o tano men ka bani na te fembela derima ka ban ka late ayede kanima kalili tula. Amru mansaba tano subhanahu wa ta'ala. Aku Qur'ana kono ko kullu man alaiha fan. O fenke na edukulo ni koka ka be banale. Abe kadamina tini baluma kana ti ha adamadena ha adamade refana ekemen nadana sani edukulo ka be diban. Atoto mumpema wala ale ala yere la kalanke yadi. Anyi mansawo tanola ala nema luka nema mente konten kilen buluma ate konten angro bulu fananima nema la sheya kuso ala nema odo mumpendi wole islamayani ndi adamadin ki yire ibrake islamadi kan ka ala tanu ko sede na tun ka ala dia adidan ki ke beredi ite fi rabola ulao na ka ala dia nu adidan ki ke iridi adidan ki ke badi adidan ki ke uludi ite fi yere bola woro nale alala nema le ki dan ami ke biandi ami ke fenjani ndi ki ke adamadendi kaban ki suwandi ka hakli di mami ke fatodi ki suwandi ufulan ko fe ki ke kila mantoni sallallahu alaihi wasallam ki ke islamani ndi mo jeli jeli di ngaro ul hakli tal nafala muna al maslama yani nyai to islamayani nema le di wallahi hal natun furakana nema be dani ulema antun kan kala ko nyimalo ka o yan wasa ala ka so wandile silama ya meye dina me rekoneni ala bulu amra siria man sa wala kelimbanti ya ma kele ne filananti alala ani foi man kan ka batu ba ani fi fara madalike amra siriya an kunti Muhammad sallallahu alaihi wa sallam alala kilale alala joni anyi ala tarala
kisi nama Allah alama kira Allah kira Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam Allah kira bondon kolu analla kila dinyolu analla kila kobla ba be ka kisi nama seni bela de ni makala jo kan soro groupe ro ala mo kira anye no boray bade maslamalu anya sara la mun pena anyona wole alanya silanya di anya sila alanya kumala ikomi la menna ambe sila alanya silanya hakika yerela kasila alanya ikele kasila alanya ye jamado ka alala jankata kamatanka bamuna alanya silanya sila fanda susu kawa alama men kapsa bedi wole alanya silanya di ni wara alkiamalon sini i wara fe susu di alanya silanya taka ateni nafala fo alanya silanya le blanya feto ima alaka me watazawwadu fa inna khayra zad at-taqwa qalu isla fanata de ayla dunya waya tislalu ale isla fanata alkema fana waya tisla ale isla fanata isla fanata bera bere mun fini wole alanya silanya di ala ma ankara alanya silanya jondi kwa isla fanda menta wole alanya silanya di bade maslamalu anyalo anye karo meno na sungaro di abrabam abri kodo anna a here bedi sungaro here karole sungaro babri kodo anna here bela denini ani here men na mi abri kodo bedi kayfala dilmu ya fa karole ke brai double wati le te sungaro di andu foro na yese tanadi akadam na dipam bimbama me adam di haduya fana ni ba anju yala womina na anye karone la sandi se ka arjina nyini karoni ala jonjel jel ka horala karonna sungaro yi here karole di sungaro ba wole na ninte de bola ma wulo ndambaw alhamdulillah wole bra ko tete ni here ni bela denini jima fado ye modulu nyawrosa jima faye modulu nya momenu barala sungoro na baranyumala alla kila kafonya ka sallallahu alaihi wasallam ala kafonya ka momenu barala wonya masungoro ina ulubra jima fasro ulubra heresro kala jo kan soro grupuro ala mawkera anye ulubra heresro momen ka barake sariya na dinya men kan ala kiblosi akoro alnye mo fana mara perdi mo bra bono karobani na karoni nara momenti soro haka kodo atima baranyima ke ama baranyima ke adwa ne salata alkamalun sini wosi dum tabra ke perdidi ma Allah kala sallallahu alaihi wasallam lumdulat ajel farala min baruka aka amina saba mena mina an ko tungaro do na momenti kan ka bona makunya tima udoro jibrila ka do usaba le ke ka fo ko ala mo nun to nyokora fa fo ko amina kila ka fo amina sinya saba kawandi libani yala sabalu kama ini kakani be kropo momenti soromba fulai koro yala ile nyena imati karjine soro ulu sababu yala wala moti dun to yankora ni marjine soro isoromba fulala kula ita soro ko awudo sungaro nani dona momenti ka ado fulani alla kala topoli momenya sallallahu alaihi wasallam wa salatu kala alla kalama bakiyatu tamnala dafo kalama sallallahu alaihi wasallam amun teli darajala amun teli la nafula amun teli sila kuna ka darajale laika to ko mo na nun to nyonko nya sabana emendi wole sumaro doni momenti ka ile islam aledi iko ke kira aktila le ko sallallahu alaihi wasallam sumaro ina do ile nila ikende fo itila ha sumaro iwa kile mari jine soro ima baranyuma ke kola moti nun to nyala ka fa amina am kala min mala min alla kala Muhammad barbaran la sallallahu alaihi wasallam wo mo masrona munte nun to yon ko e mo masrona munte here karun imrana abrafo pambela denna ay here karu na ka kodo ila ile masjid kala o tibra perdide o ti hakili ma fo nyama ala ma anki sira perdi mal kamalon sulu mo me flan perdi ni kasa mo kan wo jondi mo me ti kasu ngoro mina ka kala so karodi ma fo de ikana ala so ibake ala soso fana ninkela ya wati le fana matani ala soso te benya tima me na manya keli fana ninko ita ke sungoro ko kan ile mabere ke sungoro la kibra perdi oro
même prendre perdu doublé il est à la toute les caronina ah o silvra perdu il va bonota kala bonoka kala jo kan tanka o bonosuma ala mo karanye bade ma silamalu karole keradi me here karodi anya ala tarala kala kosi amma tanjiri kayiri kala ala mo karanye bade malu anya lo sungaro ni edani fenedi sungaro edani fenedi ikomi afana edani feni nyamenka allo lale alabulu nalila ikomi afana allo la seli la nyamenka alabulu adi lo fana ni wali la kaiwa ikomi anyelo la sula nyamenka anyelo la jakadi la nyamenka sungaro ay ala dani fenedi mani momenti kara kile te ala batula ile sungaro le batula sungaro sito ile kile ide kile kla ala dati de bani nanta ko ni sungaro disa do dala wali ke ni momenti kara sungaro batula ya lon ko ni ku mari brasa i mari sungaro men ya lon ko brasa ni le sungaro batula le bi sungaro batula mo su mani sungaro babo di fulaninsa ari riki baninsa adi mitilla jini adi sunno atre krika menna cigarette min dolomin kaninke adul betui sungaro ba bravo parce que ale woli batola sungaro ba ko don lumena donc amari wani odide ada su beke ni momenti ko ni kara sungaro batola ki mari bra sawo atatola leni ati to tele flapé ala man kitira sungaro batoma sungaro dane fene di ko ma dane fene nyamenka mo islana sungaro nye islana sungaro damba le nye nae aladi mo te sungaro batola sungaro damba wole batola nae aladi ala wo sala hayyun la yamut ala man sanyene maledi sungaro la aye sungaro ko ko fe aye ya lo ko ni kera sungaro ko ni batola sungaro brawa mai sawro de mais ni le kera ala le batola ya lo ka fo ala ye ala te sala man sabo ka sungaro ko daima kaban ka sungaro te ki entraînement kala sungaro tanin ko fe isla ala kele wonya ya lo ko ala woye sungaro dini ma kundo le la akinya dilu mu jafa di koroma men bratani pour que yeto ala la kila kamutu ikena ke mo me wala ko fe here ba na kota di here barake u bata mi di ko se kila ko jude illa batonya kono sitala akene iko minima pendo ikela ji ko kan bida fala ko jila kai kai ay tamana ji kan bida fala ka se ne kela na no te bola babo yoro meno di fase babo yoro meno di fase mo mo me yesu ngoro batula wala barake nyaleni sungoro babo adi bato su beke kusel no di batina ibu bae la ko sila mabrebrele sungoro bata milomena intaha ala bato bula filina ko odimi ba ale sungoro le batula ala ma ankara ala jondi bade malu anya lon ka fo adamare dume ala bato kan ala bato do ko fe ya lon ko e to materiel di ka fo kina bato men kala ko le minani kuma koro e mungi entre sungoro meno ay sungoro men to la bankani ala bato le adi sungaro tamin ko fe ka bato continue mutu bato continue wole daludi wole preuve di kaira kila ka fo ku sungaro men tan ni kaminani mais sungaro babalo mena ele rekile la ko wi ko fe ala sosoro mutu sa ya lo ku sungaro ma ko nya ima la kama salima ku inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar ko sali mo patani la kabo kanin kollema kabo tinyen ko belema ko ni tilama ya da ko sali mo patani la kabo belema sali bre le kuyi ika moye ya nyon sallate anyon criminel te tani nyako sitoma ala tali kala le fu tonotala ngo bato minato matri mo ma bato minane londe fal kamalo sini le bato minato matre mendi wole nindi e ban bato do kala a bato bre dia biro o bate mo mola e kan ka ala tano e kan ka ala tanafanani ala nema doublé ka ala nema jigidi kan ka ala ijo ana bato ko fela ka ke anye bato bre dala kandi ala mo kera anye bato minato matre le sungoro babansa ele ka fula gani men san kele netre ya ke flabi kuma ko dote de ku fula si le bato di fula sani kuno le kama misila na kama no misila na muto te bulo tela alhamdulillah su na place no te bulo tela alhamdulillah su tele me entraînement bulo halima si wulati ne su 1 heure la ijija 2 heures ou bien 3 heures ou bien 4 heures hala bakel lo dano di su yo di alama wole mo la fela nyondi alkemalo sini su seni meti ubele entraîner ambulo karunina kala jo kana batul lamna ala mo kera baden silamalu anya lon karoni tere ne di
entraînement terrain ne tere adi quand ya entraîner bateau soude sung sali sadaka bo nante ke karun na fo hiji dro no te bateau soude ni katre na fulu fala ibulo hali ma hiji ke hiji do ni di wala fana kala Allah kila ko sallallahu alaihi wasallam ka umra ke sungaro la ka ke ne ko umra hiji ke ale kala sallallahu alaihi wasallam umi ka hiji ke ale kila muhammad sallallahu alaihi wasallam abrai ko ni no ni harja ibulo ko umra fana ke sungaro la here bale adi donc ko sungaro bateau soude abe entraînement karole adi ki entraîner wala yani iki entraînement na sungaro babu no yewuluke ala mo no era amma ka dumme ana fenka an ka me entraînement ke bade maslama dumme ni wo ka wodi here bale aro ala le ka lo mo me wo to sungaro na to kala ando misiri ni konati ala le ko lo an sisi ma lo donc kan ka dumme ni ka tere la karola bale ni karo ni sa ten kroni donc ele continue butu yani ala suzoma sano tama kinyana idato na tado alama ala hakli ni madi amma bade maslamalu karo ni mra kodo anna abra kodo na heredi abra kodo anema di nema karole Allah kila ko sallallahu alaihi wasallam ko nimman tunu kalo herene sungororo alka wujjati yalo kalu bana ta ku samu me be ke sungoro di konko ku me wuta ete na lawo kontena ka fo su ban salime na ete na lawo kontena herene yaro ni katra alka ulo ay herene di alma alkamalo sini ba binya ko tewo sinin ko le pa na forasi sen ka fo ku karo do yi sankoro ko tele luti kelen na be di wa keme soro mo ni ko ni tele wora tela ki di wa keme soro asusu di wa keme soro hali di mba ke ro juma u karo kino ko ni dala na ife ulo u karo la furu ge wa keme o kana bo nko braite fini menke anya mena lambulo la wole ko so yani atanya na kodi braika bon katami ni ndeka alkiamalon sini kuna dia kitoe kadau yene mago ite barala yene mago asusu bade nya ube na lisro nani wusan to karon nila kala ijo ka hakli ma di amma ala mokera hera karole adi ko so kila ko na mantonu kalo ko nema meye sungarola aluka jate yalo alkama nema meye kala na takusa mu mebetre ka sungarodi mabade malu wo nema bawo wole bi ko do anda anyan jija anyeke ala kunyumalo nadi ala nema ka ala ka nema mentakadi amma anye ala kunyumalo aka ala kunyumalo nga suka shia moye ala kunyumalo na isoro mela sitinye miriam nyuma ikila kila mayani ma ira ala kunyumalo moye ala kunyumalo na idala ka fotando ala nyama sana ka nema ni kenye moye ala kunyumalo na ifari sobola we kala nyanyu manka ka ala batu ala brile suwani ki kesla madi ka sungaro bani takadima kaban kabli harijero rasundo ahera bara libro beke bari ma kanka ala kunyumalo ifari kola ala batu ko tomen no foni ijija ye dumme wole kan ikana obolote obake brake ala kunyumalo nadi menika ila batu da sungaro ma sungaro ko pe ko ke ala sola brake ala kunyumalo balidi ba sungaro nala le kananku kan sania yani non entrebra ele anna sankoro sungaro nala ko le ko feo ko boy kabanki kodo anna ansani mawo alama anta kerati ima masabaka me momme yesu ngoro tamin ko fe men yakara ala susodi akawuluma alam tara ila alladhina badalu ni'matallahi kufran wa halu qawmahum daral bawar jahannam yaslawnaha bi'sal qarar ako kira muhammad imam oliye mu'minun ka alala nema mafalin kafiriyala alayhina ila ka nema bata kadima yo ke kunyumalo balia tendi ye ala kunyumalo balia oro ye kafriya ala ma oro kasro ala le kadima kimo moliye wo mo wala torati selalu yere made ala la fami kono molu albol beta kalbelati yani halaki sulama e jahannama de ala ma anki firama mba sungoro yine maledi ni momenti ka sungoro tamin ko fe kira na tani ala sokoma ay bra kere mayele badi anjule minani tumado adi biladi urane se ube sini urate na yesi tanadi adina an kama kotini sitrena to yele la mojili dirima wodon jama katia surtout du yala bantele ni no kamina karokele
kile arjina nyini e se be ka karo kile wala ka toya be ke anna isro sungoro bani bi sini kroni ikila bara umu metinye sitana do na sewa ko bandi babade malu anyan jantu ayrero sitana na to yelela mo menuma sallona wole jama kashiya dimitenu kali ya lon ka fo ko moto tula dimitenu ya do de teranya ka tidi kroya ya krobal ko lon alal mayinika mbayalo mo ni salon na lale ko mo idialo mena igbo ya wolone ile braba mbali ku yana tine mo me mabali ku kuma to ka ba ala content o tika ile braba mbali ku yana le demise yale demise jeli salabi ba ko ne ko demise ba ta ko ma ko to la wala ala ma ko ila de demise ni kaka ne ki jija ala bato ko ma ay tra ka sungoro la nyame ka sungoro ko fana ni alekati amra ala tara karoni na bani ko ke heregbere dam nandi ambulu ala batoro ko kanya ala bulu ala mokera di demisenu kan ka lon che mani musulmanu ka fo silama ya dinani ama korota fo ila fo demisenu alla kala ko sallallahu alaihi wasallam ko ko e male jeme fo demisenu mo fo ko mala bla fo chekrobalu ba na keni ka wo so alla landa menu ka kali o bla ka ala ko mina ulu maso o ka dina kele demisen ne ka nyawe vraiment wolle ka alla kala jeme sallallahu alaihi wasallam jihadu men keni chekrobalu tunte walao minna make kila kele badi fe sallallahu alaihi wasallam o to na jihadi ke dia kamo sallallahu ko demisen ne ka dina naile di demisen mi nani wole ko ka jate kalu tal kama deni kale dinya denedi ka jate ko bato be ni chekroba ya le ro demisen to fi ala so so le munu ni mi la demisen ala bando ibraki ire majuadi ibraki ire torobadi ira ka demisen ala ba ika toroya men na te mo ma demisen arodi ika jurumun jumen ta demisen arodi ile mate tu bilawo ba ikroyani ay kili kono ko ala nyate mola mo ko judo e kala ko juwo di ke yani frafrani adi ke kori di kale di sukuna ite silama ya nyaye ko wala kala mo man kan ki tewka ala soso demisen kan ki janto ka ala jo ka hakri madi amma ala mo kara anya lo an kana ke modi ala ka misali amen la qur'ana ko no shukro baduma ku aluka na ke ikobi muso wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankafa kalkaba te ikobi muso qurba yani sanale muso qurba me yadi tilebe ba uridilla ala kari kitaka ka uridi ka bro ura fela bate tuma mela na fizikala kadam na soma haura ta da bero tien kan kana ko nya sudi we mo masro nadi ida bambartu nyimani kala peo ko ne dim senedi wala man ne seti ledi ne na floti ledi sallo mfanyo unya nyake kuila bato beke jiro sallo shakli mi nafa ala ma alai hakli madama barakallahu li wa lakum fil qur'an al karim wa bi hadith sayyid al mursalin أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه وتوبوا إليه إنه هو الغفور الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد أيها المسلمون، إن هذا العيد للشكر والذكر. يقول الله سبحانه وتعالى: ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. فالتكبير والتحميد والتهليل هو المشروع بدلا من الأعمال الجاهلية. أمر على تنو كعلى كل مالو كعلى بركلا كسيري على كلمة بنتياما كسيري فناني محمدي على لا كلا دي نبي محمدي على لا جون نبي كعلى ترى على كيسين نما كالله كلاي أنا لا بندون كوبي على موكرا نو براي بدين سلامالو أنيالو سليمة ناناتو na ifala ma ko sungaro sali o sali me anya lo ka fo ala ko nyuma lo fini anya lo ka fo ala ko fo kole don kote so bi kote nyom to nyom kote
bato tiɲɛ ko tɛ bato dunmɛ ko cɔ an y'a lɔn k'a fɔ o de ye seli de i y'a tala mun ma ala ko sunkaro babalo mɛn na subhanahu wa ta'ala sunkaro bira ban karo tile mugan kɔnɔntɔn kalo kuda bira ye kibaruya bira san ma walama an ma kibaruya an ma karo ye tile 30 de bira dafa ala ko wali tukmilul idda k'ale kɔntɛn dafa o b'a bɔ yen mun kɛtɔ wali tukabbirullaha ala ma hadakum ale kɔntɛn dafa sunkaro kɔntɛn b'o dafa la kaw a b'a fɔ tuma min na ko sini ne ye seli di wali tukabbirullaha k'ale ala ko fɔ daminɛ ka Allahu akbar fɔ daminɛ ala ka kandaya mɛn ta k'a di alima ale ala bonya o sababuya la Allahu akbar fɔ ye daminɛ la sunkaro la karo babo groni ubi akibari abra se kapo denkene abra soron karo le braye wo sulo mu mero haka kere bosine yakli babli yere kokuta Allahu akbar ne fala tel kenero ya la jimi ala kote Allah kana wa sahabal fana sallallahu alaihi wasallam anyo wolumen ko wolu tra kala tene aba fo kotini ne salidi donc atora Allahu akbar fo le mamtu ha ko almami wa alu surat mamena sel kenero na Allahu akbar bite to woni donkin ta tekleni donkin ta yani hali babo tele kemero ha tele saba ikomi alo kalama nyame ka sungaro ta karo babo ko tele karo babo ha fa ko ati sine almami na bo jama ma tuma na tele kemero ko Allahu akbar foke wo mo ira kala ko ja ne ma dole dafa ni dole fana ndam nani nanu braya no jahiliya ko bansa karo babo lo na di morfa bada ko muti da mina ko do mun ni ko sungaro brawa finyoju ko ka muti ala aywa tumrantro femen nani kani bo i keto duna jahannama femen sababu yala sungoro nani ko le bima ele mo sara dogura la foka munti wala wallahi imanya yi yo mo fakan ne mena wala ko karo brayi munti to sungoro lawdini ko ka munti ala kabrawa idul kana kuma ko ju yala aba ko ka sungoro blasila ko mo ni si nyome yani si nyome frani ko ma to le blasila ini sungoro ma fran ko nyen sungoro nani here men ile ma okorolo alama alai hakli mata kadi amma babade malu mesere yani am nyesla ya bulo wole ko ka Allah ko foke ka ala kunni malo wali tukabbirullaha ala ma hadakum wala lakum tashkurun kani ala kunni malo bake udikana anya ala bunya bake udikana ala kunni malo ndo dikala jo kan ala kunni malo na di ala mokera ni sungoro sera ya lo na ma kafuko batuka ne kadume anta minaka ya wolo suro zakatul fitr wole na to ibrahim sundona ibrahim salilu ke ika sadaka do bo sungaro la sungaro braba ki zakatu fulandi zakatu al fitr sunte o jaka o ko fulani bo we bola silama kilin be dini ni moba tani muso ko ani jo pempe ni silama le fanya kilin kan ka da mbraya kilo fla ani tala fen sabale alubulu sumani fen faye fa talaye mudeye fulani site fanya kelen ni mude libulo mude nya nani wole bena fanya kelema ni fa tala libulo be ko content no nya fulale bena fanya kelema ba mo li ko fula basana mo me fi yesun tela sungoro la kasabe ke jankoro me ale la te sono suma tete halla ka sungoro dibuta yani sungoro ko tate sa sara la ba le jankoro kelen ne ala wati de la denna wo mo ye fe men sara la odini adar fama ko fidia wole mudedi mude nya kelen tele mude nya kelen mude wo wole nya nani kala swanya kelen wole kan ka ke zakatul fitri mo kelen na bema ba me sara la odini fidia wo sunjulu sara wo o nya nani wole kan ka be zakatul fitri ma kelen tede ba do lo ta sisa ko fana kala zakatul fitri da zakatul fitri ta de swanya kelen kilo fla anetala akonte emendi kala joka ambe ansima ala mokera do o fana tare yani sungaro baba wo mu yira kala ko jaja ala ko fo mentre kala sungaro la anya le continue la ni jaja tela ka bo mentre kala sungaro la anya le continue la na mabuluka adamadin ala ko le kilama wa abdu rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin ko imari ala batu fo den kene ya ina ila den kene ya suñ mani saya ka ala batu fo saya ina ila ikama blote de iba blote ni saya ne soro ki soro brado guna gamna men islam ya tekleni men islam ya barate tekleni la wi to le kal kamalo sin Allah kala ko sallallahu alaihi wasallam fit continue le ala batu matine ka continue ma ka min jiri la ro wati dala denna ba yita min amado le al kamala to ka jiri la ha saya wi soro o ba ke rake kuna de jon ni kala joko ke anye ala ma okera an ka fo sawo
ay bola sumane ro ila damunu pilipare mendi ila damunu pilipare mendi fa nya kelen kan ka bo ro yani zakatul fitri ba dolle ki ya kala lala ale te men damna do adi fen sugura tamen balar majini ko ta ko di fantanuma o manka imen damna ya lon ki ya damade nyole te me ibro di ne ala le mala te doni ma no te ate ko mi kapta di nya sisima ko le fo dunya kono ne bra ka penti di fakal ka fantani wuta ira kala ki mala ka tana kale moment di mala nye mon ba di ala nye adina le tala kadima ika dina e mo mobulu afukala dia na mo le mais penti yake sarama yake ka fo fen du mala nye de muna ba sen ya bulu la ala di feni modo makasura buma e ka tembeka do fantambe ni soto wuri ni ya lon ka fo ko la gboya nye te alabra ana la wula la yara billima do yemen domination ifna wule nyon takadi aluma kala ijo ka famia takadi amma ala mokera amra fo ale kan ka bole flani yani ka iye wasali kenero ni ka boy boni ko seli kenero ba fo idiodi ina sadaka le sadaka banta no te zakatul fitrite Allah kila tremen kala sallallahu alaihi wa sallam ana la sahabalu muedla mfana sariya la sallu so madala adi sariya sallu so madala sungaro sali soma yani ka ye wasali kenero iji jayi de munu doke men da ira ka fo kite suno ba sallo domnu lole mini lole ibaka sunandi di nyaya ka fo kusune duma ile ya ka sello su ira alla kala so ira ala so ira jilumu ira so te bra so ngade e jilumu ne so na wo sunola do sallo alla kala sunna mu peni sungaro sallo ka domnu doke ima pe so ran to mangolo nyu na ira ori ni yo fidado kadi ka wura o masani ya ko nyimi ko jila ko ima fo isoro ikana wale ka sura madam ke flo Allah kala tila amani sallallahu alaihi wasallam aleleti ni mbe kala kunni lawo an ka kunlo kun yala amma kunlo kun yala ita bato kunlo ila bato kunlo nan la kala ko ni ka ke akecho sallallahu alaihi wasallam ido abrai sura nye fu ima bo ala kala jo ka famia di amma ala mo kara sallo ay hera lo ne di ay ala ko bo lo ne di ukoto ay sariya di ha musolu ida kala ka fo ko misiri la saliti biya gwedi musuluma na amnan na ra misiri la jumante de me ka fo biya gwedi kelma nyala ka kai musuluma tinilla me sal kene bolo kali musulla bo musul bewa parce que here lone adi ala di wato melekalla al ma fo ko kana adama den da ko adama den ni nyon dili labo ali nyala bo balal masalen du kuloka alunni ala le batula ni mbeni ala le tarala wu jama'u la shay'a kila ko sallallahu alaihi wasallam ko ka musulla bo hali musume ala karola barala ka be bo kawa sari wati ba sal dal madun kren kren fe fangu fe sallallahu alaihi wasallam donc walili bake do bake ali madun tolla do we ke benye do fulay sariya le di sallu jamala de o keto mun ko so o keto ala batu kanema o ya ira kala na le ka fo ja tungoro baballo mena bato maba bato continue ni ne bayina ma entraînement na keno ba ke internal la visa entraînement men keto ino ba boy woto wole pratique la do am boto terrain mécanique ala joka ana bato no ya anyi ala mo kera sunna do frère mo keni sallo na wole ka sla komponyo ya ne bola kawaya ni natali kenero sila le fnaiti mbaka wala ni bo sila do ni kan mbaka ko sila kana luma ni bo sila do ka mele kam ni sila la wol be siriya ima isin no to dere men kan wolo na kawaya yoro wollo u be kinye braidi ani julumu fase non be mu ira kala ka fo jabato le continue ni sunna le continue ni atela lola de kala jo kan ka continue la nyumadi ala mo kera anye ko to man sabako qur'ana kono qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fa salla tafsir la li ron tafsir la ka ke sungoro talledi mo bra ni soro mo men ti kayre saniya zakatul fitra ko bo wa dhakara isma rabbih man ka allah akbar ko ke ko tel ke ro haki ko se fa salla ka ban ko wala yani sungoro salike amra la tara batu men ken karonna ka alayju ka amnanna ala munkara ato men tuni batu men fana ke to la ka alayju ka ben na ka karjina son ko di ala munkara hadisa ya fana ni salilona ay la singilutu ala labana lutu ko bo nyom mana ma ke traliji ko so zakatul fitri ken yani silamalu kan ko kapo hadi fantanuma muna alkana tralike wulum tralilon te wulumi foni lone wolomi do wulone wolomi nyona de nye wolone saliloni ri lo modu man sani ma fa kenya sitanya na
ika tanya ka ila ko nyakuna ya dina adisukuna kadin nabo to kalwa salma fudi abal do fana sini wo mali dinin babo ba na soro kala odi wole ka to aluku o mankao ay wabadinya lutu ay fole luke ay nyama de nyaluke na make tralidi ke make adamaden ku ni sadaka bolale adata kadima ila nininte kala jo kana batul lam ala mukra ta'arifina damma ala mukra kan kisi jahannama ala mukra bato men baraka karonna asuka shia seli yaro sun yaro sadaka bo yaro itikafu yaro ala ko bol yaro ko nakra yaro ala le kabelo amra ala taraka ala ju ala kana fa baraila ka baraida makka kar dine son ko di ala mukra sungoro brada sungoro sema mbai ala le bulu sanota ni me o ko fe ka ala ju ka sema bla an harjaro ala mukra nadira amma ka soro fadla kendaro ani harje flin ko kanye ala mukra no fana kɛra ɲɛ k'ala jo ka an lɔ bɛrɛ kɛla o sunkaro la ka kan ɲɛ daludi ala m'o kɛra ɲɛ ala kana sunkaro kɛ an kan daludi ba bato n'a ye dila mɔgɔ ma ko fila wele kuranna adamaden ɲɛ dalu le di a dolu fana ka daludi ba min ba baara la alhamdulillah o ti do arijinɛ a sababuya la ni o ti ma baara la aw ti kan dalu le di sunkaro fana tɛ y'ale sunkaro bɛna se ka baara ɲuman kɛ ala da k'i ɲɛ daludi kila darijinɛ ala man ta kɛra ten n'a sera k'i to i ni la koti la ima songa bara nyima ke adiki kan daludi o ko so Allah kala ka do nan sallallahu alaihi wasallam sungaro ala kana kan kan daludi kana sidi ala mukara kana misri sahire la ala mukara ka fa naflu ala mukara ka fa lon ala mukara ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أقوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.